Berhenti. Aduh, busur kada. Majulah, Patro Saki. Tak nampak busur mulir ya. Mayu. Jangan bergerak. Kok gerong kana gitu. Pada ya. Mun kaki kerong wis apa wi. Kok orang gembuk aja kok ngruwu aja. Sabar. Mula lagu du malam. Pada keringanan pas bebas. Tandi rokok, bang. Tak mikir mana rokok. Ya sopok tu yang naik tak kelar mubai. Lihatin lagi. Tak ada apa-apa. Lagi. Halangan. Mati rajin nak anggar nari pong. Iya lagi. Mungkin kalau jalan di laut nah minimal betis saya kededam. Mungkin kalau semin pakai sepatu balok pergi. Dia mati rajin na pong. Malang alay nak ke jalan tol. Bayu mare mah apa lagi? Iya pong. Panjang kaki kor lah bagena. Ada pesen negara bola. Iya lagi. Pengumuman diberitahukan kepada Saudara Rofik dan Saudara Sawi, Anda berdua dinyatakan bebas hari ini. Alhamdulillah. Bebas wi. Semoga Anda tidak merampok lagi. Dra. Injan sawi bi Rofik bebas, Dra. Jangan siapa Kebon. Malam mangkok ngidi-ngidi musiri. Tak aman boleh di semur jorar. Mak tatang keceling nada selebur wi. Ada kok. Malon bungko. Kerong telang kau notop labeng. Pada gila, masih ada je ya metin. Krogun sa kebi. Engkau minta tenla tenongku ban kerja kau. Nanti apa wi? Abe masih lambu sangkan ore pakun tak lepur. Ada orang gelera. Ri sepeda. Iya. Maju pas kerep dah. Tuh, demes sepeda lah. Tuh, payah. Tuh, marilah. Mengkok dia dah. Payah. Mengkok dia. Aduh. Ada apa Kebon? Tang sepeda tak ada dah. Sambin bi kaki sebab di mana? Ya sabar dina ya guru. Apa? Tidak tahu di nak rawon kaki. Sabuk ya deun. Rawon gigi jeri ya. Rawan ruah. Ni rawon. Aman buat dina. Ketemu. Ayo di sini. Gi. Sepeda nak pun berani cok. Tuli dan nara kaki di.
Derem kronologin kaki jejong. Engkau jentar mele bakso gi. Sedeng kok majer. Pesen kok lepain. Akhirnya kok dine mele ntar ngelak bese. Sedeng lebu dalam kok. Sepeda lah tanda. Je sekeman aja jong. Mata pokrongku. Cek bese bulanan letak toman tobeng dingko. Iya tak kira siapa boleh gi. Siapa aja jong? Jeru gi rakyat kaki. Sekun keluar di okoman. Allah jong cek narga noreng. Mon bukti ki tanda. Tinilai ya? Itu nak ada kok ki ntar konjing bajingan. Kok minta tolong ku gi? Cek gebetir ke jong. Pala tak temu sepedan kake, maklorakin di dealer be kok jong. Songkok telena yang tak apa-apa. Sepenting rakyat bunga. Ayah? Ya lagi. Nyamanongku kok bagian mundi tanggi ngaruh jong. Iya bon. Kening bele boleh. Iya. Cua tinggi mapan. Iyalah kok beli gade on. Iyalah. Lawanan. Yuk. Dharma Bik. Aman Bik. Cek gebet ya. Ya, Hendra itu apa? Mada mengada. Iya, noro atak tek. Cak garo benih berangkat desa. Dikim pecuwa deh kau sekarang. Iya, melihat aja mereka kuli. Munde ya aman. Maling. Cek merami kaki. Sepeda dan biwa pentai ya. Pokok cak laporan ke siapa kaki. Ngiding laporan pat ini kok kaki. Kaki jong. Iya nih. Bener-bener lo apa jong? Engkok mana beda rampok di. Enggak siapa rijirin jong. Aku. Engkok mana yang cemik maling di. Jin ngebeleng ucap ibatin nah. Kebela lah. Jamin kaki. Tak kira beda apa. Siapa dia? Ropik bi sawi. Siapa? Ropik bi sawi. Aku. Mata abu krongku kan nak. Cek lebelan cebulanan le tangkung bingko. Maki pakun anaronan ini morcora. Ila jong. Bingko ete mafi jong. Apa teh em lagi? Tembak mati jong. Le tak ketemu mani jong. Berhenti. Aduh, pusar kada. Jangan bergerak.
Majulah patros aki. Tak nampak busir meler ya. Mayu.